أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Гьанже цо мисал бачинейилан бокьун букӀана дие. Щайгурелъул нилъеца гӀадамазда гъоркь рукӀун чагӀи ругелъул нилъ, цӀалулеб бакӀалда ругониги, хӀалтӀулеб бакӀалда рукӀуниги, гӀадамазда гъоркь ругел чагӀи руго нилъ. Гьединлъидал нилъеца бихьизабураб мисал гӀадамазе мисаллъун букӀун, нилъедаса мисал босула гъоз. Хасго бусурбаби ругин абураб мехалъ, нилъедаса мисал босе, нилъер гӀамал-хасияталъухъ балагьун рукӀун гӀадамал. Гьанже нилъер имамас бицанаха цо бусурманав чӀужуялъул лъикӀаб мисал, лъикӀаб мисал бихьизабиялдалъун чияс ислам босун букӀин. Гьанже чанги гӀемераб мисал рукӀуна нилъеца гьабураб квешаб гӀамалалдалъун гӀадамаз ислам рехун тараб, гӀадамал ислам босизе къасд букӀарав чияс ислам босичӀого толебги. Доба Франциялда букӀун буго цо гьадинаб жо, цо чӀужугӀадан, гьумерги бахчарай, исламги босарай чӀужугӀадан йикӀун йиго гъой. Гьумерги бахчарай, берал гурого рихьуларей цо чӀужу ячӀун йиго тукаде жиндирго къваригӀараб жо босизе. Гьанже тукада йичарулей йикӀун йиго цо бусурманай гӀараб улкалдаса ячӀарай, Франциялда чӀарай цо чӀужугӀадан йичарулей. Гьанже гъой гьумер бахчарай яс йихьидал гъой йичарухъан лъугьун йиго гъолде ягъдезе. Мунила гьеб, мун гӀадинал чагӀи сабаблъун бугел жидее къварилъи гьабулеб, проблема гьабулеб. Нужеца нужер исламги дуба рокъоб гьабизе тейила, гьаниб гьеб гьабугел ислам. Гьаниги рачӀун нужеца гьеб исламги гьабун, нужер данде рагъулаго жидееги къварилъи гьабулеб бугин гьазул чагӀаз, французаз. Гьанже гъоб абураб жо квеш бихьарай гъой чӀужугӀадамалъ гьумералда цебе бахчун букӀараб гъоб жоги нахъе инабун, нахъе инабула гъолъ. Гьабураб мехалъ бихьула гъолда хъахӀаб гьумер, хъахӀаб гьумералъул яс, гӀолохъанай яс йикӀуна, Франциялдаса яс. Дой яс ячӀарай, гӀараб улкалдаса ячӀарай, бусурбабаз дой яс ячӀарай яс гуро гъой йикӀуней, гъой йикӀуна гъозулго Франциялдаса яс. Гьеб ясалъе абула, нужеца, бусурбабаз, гьеб дин нужер бичулеб бугин, гьеб хӀалтӀиялъ гӀологи, магӀишаталъ гӀологи, дуниялалъ гӀологи. Жидеца гьаниб Франциялдаги рукӀун, французаз босун бугин гьеб дин. Нужеца гӀарцухъ бичанила, жидеца босанила. Жий дой яс ячӀарайги гурила жий гьанисегиги, мун ечезе ккеларищила дуца гьедин жо абизе. Гьедин гьаниб росулъа шагьаралде щваниги, Дагъистаналдаса къватӀире дой Россиялда гӀебеде щвананиги, нилъеца нилъерго букӀараб лъикӀаб гӀамал хвезе тезе бегьуларо. Свобода почувствовал абула, дой къватӀир щвараб мехалъ бокьа-бокьараб жо гьабулел рукӀуна гӀолохъаби. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца лъикӀаб мисал бихьизабун, гӀадамаз ислам босанани, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀанани, исламалдехун бер балагьи лъикӀлъанани, гьелъул нилъее буго кӀудияб кириги кӀудияб даражаги. Гьелъул гӀаксалдаги, нилъеца гьабураб пиша сабаблъун, нилъер гӀамал сабаблъун, нилъеца бихьизабураб квешаб мисал сабаблъун чиясул исламалдехун бугеб рокьи нахъе анани, исламалдаса вачӀинехъин вукӀарав чи вачӀинчӀого хутӀанани, исламалда вугев чи нахъе анани, гьелъул кӀудияб мунагьги гӀакъуба-гӀазабги нилъее букӀине буго. Гьанже гӀемераб бицун щибизе, Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда нахъе рилълъине, гӀалимзабазда нахъе рилълъине, гӀалимзабаз малъарабги гьабизе, Аллагь авараг разияб хӀалалъ хьвадизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы.